Zion. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga hi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhat nau na thisan jal in. Salem thah tola ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin kila san se. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijou. Lei Eden le Salem thah jong. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildamna lungthim. Iti santamna lungsetna, amen. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong joulou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lo. Nei lhat nau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildam na lungthim. Amen. Iti santam na lungsetna hi. Thatheng leiya leng ong aite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hiling kila sanse. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Chungvan gama ka in gotsa um mipi ho jouse bonchauvin dingkhom tauhite. Ana ngaito din Pakai chita. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thita. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Amen. Setdimna leiset nahi. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Amen. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Phat tampi che jing ding, O Pakai. Keiman eivop jinge ti kahei. Amen. Manglou helin Pakai se. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengta. Amen. Kum asot um ngailou ahi e. Kipana gam a chun. Kipgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Chunggam nomsahna khopi a chun. Lhilun hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Hallelujah. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Chungvan gam a ka in gotsa u. Ana ngaito din Pakai chita. Lhadamna gam nom a chun. Lhadamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Hallelujah. Kum asot um ngailou ahi e. Kipana gam a chun. Amen. Kimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Amen. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Amen. Chu muna chun khatvei ichen ding. Chunggam nomsahna khopi a chun. Lhilun hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Amen. Chol le nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun ahi. Kimgenthei um talou. Chu muna chun Eivop jinge ti kahe. Manglou helin Pakaiyin. Ichenkhomna diu nema, amen. Vetnom vetda umlou chamna leng toh. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Amen. Chunggam nomsahna khopi a chu. Kilon hesoh genthei um talou ahi. Kipana la sa jing ding. Chole nan beisoh ta ding. Nunnom jing ding chunggam in nom a chun. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding ahi. Chungvan gam a ka in gotsa um. Amen. Ana ngaito ding Pakai cheta. Thatdamna gam nom a chun. Thatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen kamchang khat ana simdoh tin, date 31/7/2025 nikhoa eihoupi nau 12 le 13 na kan sim ding ahi, hoitah in ana ngai ute. Nei vahchoi nau hin keima lung nasukha pen uve. Kathupeh nanit nau hin keima neikipahsah pen uve. Nangho vang mi hampha nahiuve. Nangho hi hiche leiset lo dinga kakou bou nahipouvin, van muna jong kagou lo dinga kakou kachate nahiuve. Hallelujah. Ahin, midang, chidang, namdangte toh nakikheh nau keiman sei inge. Chidang namdangte chu koitobang kathupeh nit aum tengle athi nikho le van muna um dinga kakou ji ahin, ahin nangho vang nahing lai chang uva van muna kagou lo dinga kalhen nam mite nahitauve. Hallelujah. Ivang pha le Pathen thangvahna, Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Namdang chang thei hin, ihin lai hoi chan u chu. Pathen in vannoi leiset le mihem ho kasem masang keima tohgon ahi tin. Atohgon hung lhung, ahung lhunna kona nang le kei in itahsan a tunia thupeh nitna, ama ivahchoi, ama koma mitlhi long a taona manga ipan thei. Pathen koma kipa thu isei u tin, Pathen thangvah ute. Chule kipa thuseina, Pathen lhasate ho, Pathen amanchah ho jal in jong kipa thu asei utin, amaho dinga taopeh kit utin. Pathen mapuina jal in, tuni chan gei, nikho 914 chan gei, taona isujom jing thei uvin, ama jal ahi jeh in ama koma kipa thu asei kit diu ahi. Counselling vel 125 chan jong jani mi 45 apangin, lolhing tah in counselling achaina min Pathen koma kipa thu sei utin, tunin nam sunga lhagao mangthai, lhagao va huhdoh ding tamtah inam sung uva inamin, amaho jouse huhdoh um theina ding le, amaho jouse jong tahsa damna nei patna, Pathen ahin bel theina ding Pathen henga taona mang utin. Ahuhdoh ding lhagao mangthai ngailu, Pathen lhacha tamin. Amaho jong Pathen in lhagao mangthai ngailu, Pathen lhacha dihtah eipeh na diu le, eiho jong chu ipan theina diuvin, Pathen henga taona kiman utin. Nam sunga kingailutna lhasam in, inam u kingailut theina diu taona mang utin. Tuni, Pathen thu a ilamkai diu Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi la sa ding, Nunga Chinjemhoi, chule Gollhang T Lalcha, chule GMFDI Choir ho, chulai muna sanpeh peh ho, nunga ho ahiuve. Gollhang ho toh keihon jong Pathen vahchoi la kahin sah diu tunia. Program ho jouse jong lolhing tah a ichai theina diu. Chule choir ho hi tuin kan jong langa shooting bol in kache uve. Ati khan phat jongle, langa ho kalsong kit ding kahi jeh uvin, boina umlou hela che, album shooting ho jong chai theina ding jong Pathen henga taona ana mang utin. Taona mang utin, tao chaina hi Evangelist Thenmang, Pathen mangin neipeh uvin tin. Ihithei dan chin Pathen henga kipa thuseina le kahin phondoh ho ding taona mang taute. Pakai ngailutna dim. Atheng, atheng tia seraphim te hon vahchoi chemlou Pakai hatchungnung. Niseh a nangma kom bel thei a nang neikoi hi akidang in aloupi e Pa. Na min theng loupi avel in kathangvah uvin ahi. Tuni program jong nangman mang kit thei dinga nangin damna neipeh uva, vannoi leiset boi hen nang jongle keiho boilou a neikoi jeh u nakom kipa thu kasei. Na Lhagao Theng dihtah chun neivil jing uvin lang Pakai. Lhepna twipi kinong hi pal jou thei dingin thahat neipe uvin lang. Pakai tuni program ho jouse na thu sei ding mangchan tia Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chinjemhoi le U Lhangti Lalcha banban hung kilhan tin, hiche sunga Pathen lenggam nan tongkhom u tin. Silai muna phat seh in mi anikho na jaja kikhom uvin. Jun le e ason jong kithah jing u ahin. Tilhon hin latrine ho jong hi a full kit tan. Akija in. Hichea dinga jong kei jong kapang nom e, ti ho jong achom be a, jong neipe thei u chule, hung kidong a jong hi, ipe diuvin, ikihetsah uvin, thao jong, litre 60, 80 ti hi hapta seh a, kithung a hichea hi tang louva, silai muna hi mei mit louva, Pathen kivahchoi a, chule asun ajan a, damlou tamtah in jong an jutna mun ahi. Pathen lenggam na kiphal tah in, eima kiphalna khamkham a tohkhom kit u tin, tuin Pathen vahchoi la sa ding teni phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin deisahna ti chu ahin sang. Kachih man neilhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi um. Kathep man neilhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei neiman hi. Kalu thao neinun kakhon nadim letsa. Kaphat man neilhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Kahao man neilhonpi ding hile, kei sanga haojo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei neiman hi. Kei sanga ching jo mi tampi aum. Themman nei lhonpi ding hile, kei sanga them jo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka lu thao nei nung ka honna ding letsa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei dongsah un. Na doksang te koiman suhning jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei dongsah un. Na doksang te koiman suhning jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Na doksang te koiman suhning jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Pathen phatthei boh peh ta. Chi green pa hi kei a hi chu. Chi ka hol jeh a chu ka hol mo hi. Nabonchauvin nu le pa te ho jouse, pi le pu ni le gang sun pha chibai. Langkon tua tudat jing ding kinunghei lou dingin Pathen in eidei uvin. Tunin kahung vang tan kiti le na. Kahung jong le la kasah lou ji jeh chun ni mudoh be lou diu hin na. Phat pha eipiu pa Pathen kathangvah in. La tamtah jong isa tauvin. Tuni hin Jesun anungjui dingin eikou e na. Langkon tua nunglam kihei lou dingin eidei uve. Amen. Tunin Pakai aphai eiho dingin chila chun saute. Hello, hello. Jesun anungjui dingin eikou ve tun. Leiya nopna hoina ho nungsun ding. Ajum melse a cross suhpu dingin. Nop hoina genthei athoh ding jong. Pen Pakai keiman vang nanungjui ding, ka insung ka nei ka gou ka dalha tai. Thi geiya seilep louva nanungjui ding, cross pu din kahung e. Dingin khatvei thalhao na. Khatvei. Khatvei in thah lhau. Jesun anung jui dingin eikou ve Ajung melse a cross chu pu dingin, nop hol hilou, genthei athoh ding jong. Ven Pakai, keiman vang nanungjui ding, ka insung, ka nei, ka gou kadalha tai. Them nasah nauva mo? Kei jong kajao e. Nunga, laiya tounu te ho jong, ahen ahen thei ho mi tile, ang kisem to chan u chu chapang chacha bang uve. Tisen nu dede mu leu chun nunga naisah diu ahi. Kipah lheh jengin, kihambol ta. Pathen vahchoi lan sa ho tunin album shooting bol thei namu uvin Pathen jal hin Pathen thangvahna ipeuvin. Banban a jong Pathen in eilhenpi ho hi um nalai hijeh in, hung kikhum nalai ding ahin, adeh in chulai mun a nungah la sathem inei ho, nangho jong hi nakingaicha u ahin, nan ready diuvin toh hetsahna kanei in. Doctor Pu phat ina pe diu toh ahi toh lhonin, itomun in jongle Pathen loupina khatvei ana sam phong utin, kei toh nangho jouse kitepna ute. Hallelujah! Amen! Pathen kithopina puma phat mang dingin Doctor Hegin phat ipeuve. Taute. Pakai, kakipah e, kakipah uve, Hepa. Pakai, hitobang phat, hoitah phat lungtah Pakai, nangma angsunga, na vanmite toh, na vantil ho toh, na vahchoi la kasah khom uva. Nangin keiho dinga neidin deilhen peh u la lunglut tah a kasah khom u chu anom e. Pakai, nangin neiumpi uve ti kaheuvin, kalung alhai in, kakipah uvin, kalungmong uvin, hijeh hin namin kathangvah uve. Pakai, tuni khon jong, Pakai, seiding poimo tampi, na ngailut, nachate jah dinga nadei tampi aum jeh a neidinsah ahi e. Pakai, kahung ding tai. Nangin pha nasah jouse neiseidoh sah dingin nahenga kahung kilhan e. Pakai, kalungthim u neikot u neihonpeh uvin khat cheh in. Pa gilou pa suboi thei, thutlah mang thei, eisuboi thei ho jouse Jesu min in kakanchom uvin. Pakai, online a hung ve ho jong kataopeh uvin, aumna cheh uva lhagao polna kathumpeh uvin. Chuteng le khonunga, Hepa, ahin ngai ding ho jong nangin khat cheh in phatthei boh in tia, naloupina dinga, ijakai nahenga hung kilhan a Jesu namin a katao ahi. Amen. Ikipah soh kei u chu na le. Kasam sao ta, hoiya iti kakoi ding ta. Ina. Check, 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 check. Asung jo koi ding ha? Asung jo koi ding na? Chi pha jo. Oh, oh. Kasam abahna kachini khaipi kit le. Ka o den jeng tai. Tile, athum akai dingin, hiche register hi khatvei remind hin bol ing katin, Pathen jal in, khatvei chun, mi 100 lhing deh in. Khamthei, chep le mom a, kisuboh talou dinga, chulai a taona mun a hung jao a kona, angol doh a, hinkho theng hin mang hon. Theng jom pai dinga, kitepna nanei u toh kilhon a, soina nakai u. Card kahin sem chu atamjo in nala tauvin, themkhat in nala naipouvin, chuvang in Thangneo a um nalai in, chuteng le Mangsi kiti aumin, chuteng le Jamchun, Ngulja, Thang, adang dang jong. Atamjo in nala tauvin, themkhat um nalai in. Hichea, hiche nikho a, asoi anakai ho chu kana bolpeh hin. Khonung in register khat kahin bol in, hapta ni masang chun chuvang hin jong. Tampin soi kai kit tauvin, nangho jal in Pathen min kathangvah e. Khut beh peh u te, hiche sese hi. Hiche maimai hi mi 35 in akai be kit ahitai. Masanga 100 lhing deh, amaho ding card kasem naipon. Hiche card hi Pathen nakikoi uvin lang khonung teng le hung poimo ding hi. Separate administration imu phat teng ule, mi 10000 imu phat teng le, member hi mi 5000 tabang kita hin. Bol ding tampi um hi. Hiche card nei ho bou. Panna thei ding thil tampi toh gon aume. Chukit teng le hiche register hi hichea kikoi jing ahin, koi hile, chep le mom a kisuboh nailou hon jong, kadam sunga kakisuboh lou ding ahi, tia kigel hah dan nanei u le. Hiche register hi, U Thanglal koma aumin, chulanga soina hung kikai jing, nangma own handwriting a nabol ding ahi. Khonung teng le ken card kahin sem ding. Chun 35 in akai kit tan, 50 lhin phat le khut khat a card kahin pe ding ahi. Okay, ijeh inem itia hile, Pathen in eiho eipanphu ding uva, nagam pumpi, sang uva, thaneipa, Prime Minister pa sanga, ale, ijat a hat jo ti am? Ale thum a hat jo, kahin tundoh peh ding ahi. Ati pa chun, khamthei adeimo behseh jengin ahi. Hijeh chun, lam tu masang jong chun, lhani masang vel chun, Venezuelan President pa Maduro kiti pa chu, ana man chom jengin, abulu in, agen amun tah a konin, agaman in, agamsunga polut e. Ajeh chu ipi ham itile, khamthei bol nasatah a kichep chu aman adeilou bana, political reasons tampi aume. Tunaicha jong chun ni nga masang jong chun Mexico a drug lord tamveipi min atha, amat got a, amat joulou helpa u chu aman Mexican police toh kitho in ana man chom kit tauve. Ama chu El Mencho kiti ahi e. Sopite ho, eiho kasei jingin ichung thu sei ding hi Pathen in eigonpeh ume. Hiche lampang chu ivet uva ikisinsah diu dol ahi e. Hepuin chilai muna seitan, pahcha leitu tahih uvin, nagamsung sutheng un ti banjom in jong ana seiyin. Amo penpen ihisah u toh kilou e. Ajeh chu inga deh pouve. Hijeh chun iboi be jeng uvin ahi. Sopite ho. Nagal diuvin jong kisaboi tahih uvin, thanei pen, galhat pen, Michael Vantil kakoipeh uvin, nagum u vengtup dingin ama akisalel jinge, Pathen loupi hen. Namdangte nahin dou diu aum jongle, kisulunggim hih uvin. Nam hattah thum nangho dinga keiman katundohsa ahitai, Pathen loupi hen. Hiche nam mite dou dingin koimacha kipan pan pontin, vantil gilou hon khat tou hin tildoh jongle, hiche kidintepi dinga chu keiman nam hattah kakoipeh nahiuve. Nagalmite jeh un lunggimna jong nanei tapouve. Achung uva hem le thal a gal bol dingin jong kisa tahih uvin. Ijeh inem itile gal hattah Michael Vantil keiman kakoipeh uvin. Hiche sanga chu amaho joh lungjinna le hesohnan abom u ahitan. Amaho le amaho kah a kihoutoh mona le boina lhung jing ahitabouve. Sopite ho, igamsung pumpiu a thunei penpa Prime Minister Modi chu February 25 le 26 chun hoilai a che ham, ahe hen khut tung vo. Israel Tel Aviv khopi a che e. Hapta khat masang chu hinte na, Pastor Seiboi toh, chila hin, koi koi ham hepu jong jao in katou khom uvin. Taona man khom jouvin kakihou uvin. Pathen in gam nachung thu sei ding gam thum kahin tundoh ding ahi, ati ho chu koi koi ham. Ahe he tin kakidong uvin le, ahe nge. Ajeh chu Trump hi election kinei masang 2024 June 26 nia chu, 25 nia chu Pathen pan chilai vilna hung sei a chu. Nachung thu sei ding khat kahin tundoh ding ahi, ati patna kipan ahin na. Chujou chun July a khatvei asei kit in, November 5 chun election anei uvin, November 14, 5 ni chun result a out tan, Trump ahung lolhing tan, jang pet pen sei taute. Chuchun November 14, Pathen lhagao vilna hung kit tan, tundoh dinga kasei, kakitepna chu, katungdoh tai. Akitepna sumil lou, Pathen kahe ati e. Pathen loupi hen. Chujouvin, tua hi kahin simdoh chu, June 4, 2025, ningkum a, i Pathen u nei seipeh u thuguh ahi e. Hijeh hin Pathen min i thangvah uve. Chea hin seipeh ni dinga Pathen pan asei chu ipi ham, keima kahung tai, introductory note chu. Kangailut kachate, keima nei ngainau, nataonau, nakanau le namitlhi lonnate ho, ka angsunga hung lhungin, hiche namitlhi lonna ho, keima nei ngailutna ho donbut dinga, keima hung kahi. Amen. Hiche thomhao laitah i taona chun het a, Pathen in ijoa kasimdoh chu eina phonpeh u ahi e. Nanghon nei ngaisang uva, keiman ka ngailut joh nahiuve, Pathen loupi hen. Tun jong Pathen in lhangai lheh jeng tauvin, i hung vil na diuvin. Taopan kit taute, ken vang Pathen, nei hung vil kit tauvin tia ka taopan ahitai. Sopite ho, namlen cheh thum, na, tunin min jan sei jongle, Pathen lhagao vilna ahi kicheh sel. Tuni kho a, hiche laiya, thu kamcheng, kiphong jouse, adem hon jong ipi adem u ham, page 500 val, thucheng hi, ngailutna thu jeng kisei chu, hiche hi, lhagao gilou, vantil gilou, seithei hi sau ham. Ahipoi, Robert jong alhohbu hat, tet tulai ma jouse, by heart a seidoh hi sau ham. Mihem khat thu a seidoh thei ahipoi. Hiche hi in, sopite ho, lungneona ding imacha umpon, i bol phauve, tuni kho a i dinpiu Pathen, Pathen dihtah chu ahi e. Ibola chu nursery subject chu i sei sei diu ham. Iti class 10 i pass diu ham, hichea chu i boi boi uva ahile. Tua hi eiho hi. Eiho vang i boi tapouve, boi ho ka seina ahi e na. Hijeh a chu class 1 pass lou a class 10 kipass thei lou. Eiho vang Pathen jal in ani ani in i chal jing uvin, Pathen tohgon ho i he thei uvin, i sim thei uve. Hijeh in Pathen min i thangvah uve. Sopite ho, Pu Modi chu January 25, 26 in aga che tan Israel a. Na lungdong, keiho chun ka kihouvin, ijo chun ka sei tauvin, khatna vang ka sei tan, gam thum, gam lentah thum ati chu na, thanei tah thum ho chu ipi ipi hi diu vem. Nam hatah thum nangho dinga keiman ka tundoh sa aum tai. Khatna chu USA hi, ijo chun ka sei tan, akicheh sel in Pathen in koima min apat lou hi adu chu na le. Ka lhacha teni, atia, ka mi manpa, ka mipa, Pu PS a seina, PS ati kha lou chu. Kei jong, ka thu, ka vilna thu sun dinga ka ngansi pa, eiti chu na. Eiho chilai a, nangho Zomi Kuki ho, Manasseh puvai boi u, Manasseh dinga ka hung ahipoi, tia hepu koma jong asei ta chu. Min ho thupi lou na, Pathen aloupi dan dan chu, chi chu hi, chi chu kidanna hi e na. Hichi hi mai mai jeh a jong hi, Pathen mong mong ahi kicheh ta chu, sopite ho. Chilai Pathen lhagao vilna hi Pathen a kon hi ti chu phat dang jong ka sei tan, tunin sei ding le nilhum kia ka sei di point tampi ka pe di chu. Ahivanga i hechen tauve na, akihet mosa imu mil chu ijat ve thing jong le hen khangdoh talou ding ho chu, chutin koi tau hitiu ve na. Eiho vang Pathen vilna hi ipi ham ti chu ban het be be ding gong hitiuvin, i bol pha uvin, hijeh hin Pathen min i thangvah uve. Thil kidang tah chu ipi ham iti le Prime Minister pan jong Mizo pon dil khat akisil in Israel a chin, Israel a Bnei Manasseh a kona chi imi sate na lam dot kit uvin. Akidan dan dan chu na. Hiche chun aman athuseina jong chun, nangho dinga chi na fatherland uvin, India hi na motherland u hen ati nalai hi. Chubana chu, ipi ham iti ahile, eiho langa kona, kum 12 alhina ana che, Manlunkim na. I sopinu, i chanu, i naonu u, Manlunkim, Dina Samte kitinu chun Hindi la ana sa in na. Ama hi kum 6 ahi a mitcho ahi in. Prime Minister pa lung chu ana sukha lheh jeng e tiu te na. Hichea kon chun India gam sunga, Jewish ho, Bnei Manasseh ho, angailut dan thu jong chu asei in. Chuteng le Prime Minister pa hin aseina chun, tonna hiche chungchang Dina Samte, video ala sah Hindi la sah chu na. Ipi la ham het uva? Na, la lui khat asa he. Na, hin tha, khat. I love my India, iba ha. Hiam? Ha? Pray for you. Amin chu kaga hai na, ana tha ngai uva. Ipi le la lui la minthang khat chu hi e na. I love my India hin kahe. Chi chu hin, ama chu Salva band a, Israel band a ho. Panga la sa hi band anei hi. Chuna hin Prime Minister pan asei, mihon tonnopna aseiyin, Kuki Zo te hi Prime Minister pa Churachandpur a hung jongle la asauvin ana lamto uvin. Israel a che jongle la mama in ana lamto uvin. Mun dang a che le ban toh itop in alamto in. Hiche mihon lang in Prime Minister pan alamto e tiu hin na. Pathen pan, chujeh a jong eingailut chomsah diu jong katahsan in, himi pau hin. Chuna chun aman asei chun, Israel te koma chun, "We share your grief, nanatnau, nagentheinau, kahin hetpeh uve. Chuteng le, nang, October 7 nia, Hamas hon nahung bulu uva, namiteu, mi sangval nahung thapeh ho chu, kalai a nalheh jeng uve, kahin thohpeh uve," ati a. India hi nangho toh, we will stand firm, India will stand firm and with conviction in this moment and beyond. Tu keu keu hilou a, phat hung ding teng jong kalungthim pumpi uva, Israel a dinga India pang ding ahi tin phondohna kanei e. Pathen min in thangvah uve. Chule question aumin, ipi jeh a USA in, USA gam lenpi tah chun Israel hi naodop a dep a dep a ve nai banga lungset a, Israel jong amaho loving noiya chapang kikhohsah tabanga nopnop abol thei ham? Abol nopnop abol thei ham ti pa hi na. Ajeh um hi chu. Nahethem uva? Achule India chu gam lentah super power dinga lhei lhei pa chu ipi ati le gam neocha khat Israel koma gache a, na, aga kharum jeng ham, ei pan sei. Aga kharum jeng thei ham na, kharum hi chu athuchang dihtah chu na, chuva na kitong pa khu. Ajeh chu America lung aholna jeh a India in jong Israel aga ho ngai kit chu. Achuti ahile Israel gam neocha hibanga athupi theina jeh chu Pathen nam deilhen ahi jeh hi, Pathen loupi hen. Sopite ho, kei vang kathanom ahi. Thil chi ho lungneo na di siki jong umpoi. Hei pao a sei dinga na. Lhagao va kami Israel kadeilhen, lhagao va kami Israel kadeilhen nahi jeh uva tunia lhagao va kavilna o najah thei u ahi. Tua hi kanam deilhen nahi jeh uva tahsa kanam deilhen kami Israel te chunga jong gal kaumsah in, nangho jong kanam deilhen nahi jeh uvin nachung uva gal kachuhsah in. Kanam deilhen tenin gal an nanei u ahi. Ahinlah amahon ka-o japouvin, nanghon vang ka-o najauve. Ajeh chu lhagao va kadeilhen kanam mite nahi jeh uva, lhagao va kavilna o najah u ahi. Kavantil te jong nagamsung uva kakoipeh uvin. Alaiya keiman nangho kavil uvin. Lhagao va kangailut vilna o naja thei uve. Amahon vang aja thei pouve. Ahinlah nanghon hiche thil hi lungdonna nei hih uvin. Ijeh inem itile hiche tohgon hi keiman vannoi leiset kaphu tila, hiche tohgon hi kana koisa hitapouve. Pathen loupi hen. Nangho a kipana le nathanopnau kakoma hung lhung tan. Hijeh a chu nachung uva kipana le lungmonna kakoipeh na jong lhadai chom ponte. Koi ham tunia ngui dehduh a hung dingdoh diu vo? Ha, tunia lhase dehduh a hung nom uva? Pathen la isau chu nop dandan chu na. Kipa dandan chu. Hibang i vangset i genthei lai uva kinui a kipah thei kiti chu na. Mihem in abol thei ham? Satan in vang apeh nom lou ve hi chu, i hausat phat jongle lunglem na dei peh hi nalai hi bou chu. Hijeh chun Satan hou ahipouve. Angai hon, tutah angai hon jong kihet uvin, kakipah dandan in na eng u se bouve. Na engset di jeh uva, kathusei jou jou ning ka avel vel a na ngai u bouve, lungset umtah nahiuve na. Chua um sese kakipah dan u hi, sum in achoh jou lou thil ahi e. Ajeh chu nanampi uva, lhagao uva lungkhat nahi toh kahse uva kavilna jong tang ponte, Pathen in eisem phat diu ahi, sopite ho. Tuni khon chilai mun dem, tua jing dem ding gel a ngai hon jong kingai uvin. Hiche hi homework inei uve. Nanampi uva, lhagao uva, lungkhat nahi toh kahse uva, kavilna jong tang pontin, kaumpi nau jong aponge. Pathen loupi hen. Ajeh chu lhagao uva nasochat soh kei diu, keima dei ahi. Satan sei thei ham? Satan asei ngai poi. Mi hampha nahiuve, Pathen loupi hen. Mi hampha hi kihet pouve, sopite ho. Vohcha sana khi ki-opeh tobang hiuve, tu dinmun u hi. Aloupi jeje hi nahet lou hi chu mem. Eiho Bible prophecy a hin u hi chu. Totna hilou ahi, sopite ho. Vannoi thilsoh ho jong hi kahin sei nalai ding ahi. Isei diu ahi. Hiche hi tua kasimdoh sese November 14, 2024 nia Pathen in ana phondoh. Pathen lhagao in ana phondoh chu hi. Chuchu ipi ti tam, sopite ho, February 21 chun, 21 ni chun, hiti hin thuphon khat ana um kit in, chuva imat toh diuva pha chu, ka vantilte jong na gamsung uva ka koi peh uvin. Alai a keima nangho kahung vil uve, sopite ho. Chikah hi ana melchih uvin. Ka vantilte jong na gamsung uva ka koi peh uve. Na, number one. Anina chu, ihet diu kit chu, January, chuva hin Pathen in hitin asun in, December 25 ningkum, 25 December, Christmas ni mihon khong abeh uva lam thei lam uva lam jing lai uva Pathen lhagao in eihung vil uve. Ipi sei am, tuni nahung vil hih u leng, midang ho toh nakikhenna umlou ding, tahsan nopsahna che diu kanop lou jeh a kei tuni kho kahung vil ahi. Tuni kho chu kapen nikho dihtah ahipoi, kapen nikho chu dihtah chu nana mangchai tauve, date 5 ni chu nati uva. Anop lol lou dan a, mi 3000 val jan kho va che va imu chu la. Na, asang a sim na le. Hiche 25 ni a sei chu ipi ham. Tun, thuguh thum, thutanna thum apehna chu tahsan lou ho dinga sei a chu. Tun Michael in ahin sim ding ahi, hiche asim peh dan het uvam. Ami manpa jong kithing ahi, Michael chun Pathen akichat dan dan chu. Na, namu lou diu chu, keihon kamu chu me. Hiche thu hi, koiman asim ding kaphal pon, sim ngam ngam ahipoi, ati a. Pha kati phat phat le kahin simsah ding ahi, tia hung vil tila sei a, alai kimvadung a tun phat kaphatsah tai. Michael bou in asim ding ahi, ati a, Michael in sim hen ati a chu na. Thuguh thum thutanna thum eisimdoh sah u hi chu. Hiche ho lah a chu, hiche hi aume. Tun, Michael in ahin sim ding ahi. Akhatna chu hena. Hatchungnung Pathen in hitin asun e. Scroll. Scroll ti chu eipao ahitai, hepu. Savun. Lekha jol, lekha hol. Lekha jol. Lekha jol, lekha jol. Yes, scroll na. Scroll ahi, nasa hi chu na. Scroll, hichun Hatchungnung Pathen in hitin asun e, vo Diabol, vo keima dou jinga, lanna ding bouva lungput pu jing. Lanna ding bou, na, kate gil tam e. Eimi kahi khol khat hai chi kahedoh hi. Spelling mistake kahisah, keima lanna ding bou na. Ipi tin ham. Demna ding, as, tuni vocabulary thah khat kahen, kakipah lheh jenge, thil thah kajil doh e. Sosalna ding kiti na hi. Oh, keima lanna ding. Ana kihet uvo, eipao athah ahi. Alui peh kimang khalou joh hi maithei. En kihelou. Khangdong hon kihelou. Tulai kadang bou ho chapang ho, nakhup in lum e kati jongle het talou chu e pu. Kidang hi, chapang hon khup jong het talou. Damlou kavet ding ahile khangdong ho, college student ho, khu kong nang ve tau. Nakhup in lum o kati le thal in lum ve tau. Paogil ho ihai kamu ta chu. Lanna tah jong hi ken kakihaidoh ta chu na. Lanna, sosalna ding. Na, dehna di tiu te. Ding bouva lungput pu jing, Diabol, ana ngai uvin. Diabol kiti hi Peter chunga jong aman hi ana heu hite. Mihem aseina, ahivanga mihem sunga chengpa seina hi kit ahi. Thil ni chi khom hi. Eiho jong Pathen cha ihiu hi. Eiho lhagao ipenpiu lhagao toh Pathen lhagao cheng khom ahi bouve. Eiho ipenpiu lhagao chu mang hitalou in Pathen lhagao Roman 8, Roman bung 8 chang 16 na seiya chu Pathen chate chu ipi ti het u ham tile, isung uva lhagao cheng ta chun Pathen lhagao chu kitho hon ahi ti chu. Hijeh a chu hichea thu kisei hi Diabol ati ahile, hiche lai deh ho aseina. Number one, asung uva chen khompiu Diabol apho. Hethem uva, Peter jong chu, Diabol, kanunga, kinungle tan atin chu. Na, hiche thuchang cheh chu Pathen aman ahi. Ibola Bible toh kitoh poi ti hom, thuchang kimang jouse hom, biblical words ngen hi chu mem. Chuna hin ipi sei am, vo Diabol, ati chu koi koi ham tua phone ve ho jong na jao hei, online a edem dinga ve ho kisei nai. Koi dingin na ngai hiu vo. Vo Diabol. Vo keima dou jinga, lanna ding bouva lungput pu jing Diabol ana ngai un. Nanghon nakam u hi, keima dehna ding jeng le, nanghon ati e, khat seh hilou chu het u chu na, amin u isei diu ham. Athupi pouve, sei pou te. Mai ga pa mai e. Ana ngai uvin, nanghon nakam u hi, keima dehna ding jeng le, keima douna ding jenga naman tah jeh in, tunin keiman nachunga galvon chu kalam tan. Ka vantil thahat Michael in achemjam panin, achemjam toh galkon dingin achemjam apai sungin akoi tapon. Hiche chu ajutdoh tan, lapsan akoi tan ahi. Ka English translation hin sim inge kate. First, Michael will read it now. Almighty God writes, O devil, O you devil, who always oppose me and devise only evil means, listen up. Since you have used your mouth only to counter me, I have today unleashed the weapon, and my mighty angel Michael has no longer kept his sword in the sheath, but pulled it out, his sword from it, and is ready for war. Pathen loupi hen. English translation ready hitai. Pathen in ahin sol phat phat le eipeh diu ahi jenge. Thuguh ahin, hiche mi jat dangte, nam dangte pha het ding kaphal naipoi ti jeh a kikhongai maimai ahi sopite ho. Hijeh chun bol ding dol Pathen in anso kibol jing ahi ti jong ana heuvin lang. Tuhin English version hi eithum eithum jeng uvin kiphal lou ahi. Pathen in aphat phat pat kalung sunga thu ahin sei ti chu kanga jeng hi chu. Nothing, no pressure, nothing pu. Tulai tah. Hiche chu hin naheu tin, English version jong a ready ahitai, atamjo na. Hijeh a chu ipi sei ham tile Michael vantil akipan tai, ipi bol dinga kipan ham. Na, nahet diu chu thil khat aum tan, thil ho hi kino chelchul jengin isamkai thei u ngai ahi sopite ho. February 21 ni chun prophecy khat ana um e, ihet soh kei diu katahsan in. Ipi prophecy ham iti ahile, Yeshua Gospel Commission kiti khat. 21st February ni chun, hitin India dingin, for the nation of India, there is a prophecy. Na, gao thuphon, tahsan le tahsan lou ho in nalunggel u ana chomkoi ta diuvin lang. Thuphon pa hi ana ngai mong mong hitiuvin na. Hijeh chun, hiche hi African gam a Christian pa, gao Pathen in vision apeh thei mihem khat, khangdong khat in aseidoh ahi e. Nana jah kha diu, imu jong imu diu, group a jong aum in na. Hiche chu, achom lam tah in sei le hen. Aman hitin asei in, hiche kathilmu hi lhagao gam a thil kamu ahi e, Pathen a kon mong mong ahi tin aphondohna ana nei masa e. Pi Remy Hauzel in ipi sei am, June 4, August 4, July 4, June 4 hin kahe e. 2024 chun ahung in, chulai mun a, ahung phochen in. Kei lhagao gam a tao mi kahi jeh chun hiche lai Pathen lhagao mong mong ahi ti kamu chen e, ati chu na. Pathen loupi hen. Nu Remy Hauzel kiti chu. I sopi Paite pao tho ho hin na, chulai mun tah Pathen in ahin sol a. Hiche va hung hi Pathen lhagao mong mong ahi ti ahung photchet sah chu. Aman lhagao gam a tao mi kahi jeh in ati chu. Tua vision neipa mama in jong in the spiritual realm, as I pray. Na, lhagao gam a katao chun Pathen in thilmusa eipeh in, thupeh eipeh in, hiche chu ipi ham iti ahile India a dinga warning ahi ti chu. India dingin warning ahin so tan ahi. Hiche va sei chu, thu tampi asei lah a chun, an angel have already been sent to remove corrupt leaders. Ati chu nahethem uva? An angel has already been sent. Nahethem uva? English pao he hon nahet u chu na. Past tense, past perfect tense. Has already been sent. Past tense ahi. Vantil akisol tai, ati chu. Na, chulai mun a Pathen in iti asei am. 25 December ni chun jong, ka vantil, chemjam a kipatdoh tai ti chu. Pathen loupi hen na. Chuti ahile, ana um sai ta chu. Pathen in, ka vantil ahin, kasol ding ahi tile vang chu kei chu kalunghang di chu. Hiche a vantil hi, koi vantil ham kati question kabol di chu. Kasol tai ati chu na. 25 ni Pathen a chemjam chu apai a koi tapoi, asatdoh tai, ipi bol ding ham. Toh got khat anei e na. Ama chun ipi sei am, India gam sunga corrupt leaders na, neh guh chah guh a kichem, vaipo jouse hi, abolchah ding ahi tiu te i pao in na. Kapai mang ding ahi, ati e. Sent to remove corrupt leaders. Na, tukum hi India dinga kisuhtheng kum ahi, ati chu o. Pathen lhagao in kisuhtheng kum ahi ati hi. Koi hile Christian lamkai hin, hi hijongle, Christian ho sugenthei ho jeng jong, athulam lou tah a, vaihom jouse chu Pathen in aban ban a hin malngim ding. Hiho chu plane crash bou a hung thi ding, car crash a jong hung thi ding, natna jong atohsah a thi ding u. Chuteng chule min jong atha ding, assassination jong hung um ding. Ahivanga, warning chu, hichu peldoh theina dinga chu, nakisih u angai, nakisemphat u angai, repent. Koitabang a nachonse jongle, ngaidam thum a chu kingaidam ding, hiche ho changlou ding ahi e. Hiche tukum April a kona September chan ding hi Pathen lunghanna hung chu ding ahi India chunga tin thupeh anei. Sopite ho, chuchu ama le Pathen kikah ahitai. Hijongle thil hung jouse hi ijop man ahile eiho toh akilenna aumpoi, akijop manna aume, vantil chu aumtai. Hijeh in jong Pathen min in thangvah uve. Aman aseiyin, Hindu lamkai ho hijongle Christian ho sugenthei a lamlou tah a, athoh ding dol lukal val a sugim ho jong chu Pathen in gotna apeh ding ahi ati. I Pathen u hingjing Pathen hi amin in thangvah uve. Pathen loupi hen. Sopite ho, ale, chucheng kasei jouse chunga hi Pathen in chung thu sei ding uva agonpeh gamlen thum ho chu koi koi hitantem? Last question. Hiche topic a kahung doh ding a chu na. Eihon chulai a sahlang lang lang na, thina mun, Valley of Death jong alut ding ikichu soso nalai un na, phabep ho na. Ilungneo gam u ta chu Pathen plan helou ho jouse lungneo na thei mong ahi e. Hinla eiho vang lungneo thei poi, eiho hetna, eiho ngakul sunga kikhum ho kalval a na. Thil thupi chi jing hi chu. Khatvei hi turtle kiti thusim khat hin sei inge kate, tortoise, sumkong kiti hi twipi a konin, twipi in ahin sepdoh tan ahile, twipi chu nahet u chu la na, beach a khu, twi in ahin sedoh a, twi chu kinungle ji ta chu. In ha se val a, lenggam la behseh a, atwi lap talou. Angol va, angol va ahile, ikhat, pond, pukhri tiu hai pao a na. Ipi tiu hai pao ahi. Bol khat a agatoh. Alut got ahile, bol pam langa chu upho khat ana um intin. Kiletsah ta, nang hoilang hung kon nahi em ati ahile. Hiche twipi lentah a cheng kahin, kahung e, chulai mun kahin sukha e atile. Ama chu kiletsah tan, chulai lut thei pon nate, che kei kaletna ahi. Na, che kei le kami a tia ding bou ahi tin, kiletsah tan apao in, ahipoi. Nang twikul hi alen pen ahipoi, len a len um ahi, atile atahsan lou chu. Tulai boina ho hi na, eihon twikul neocha kichen mi bou chu. Ahivanga, eiho het kalval a thil hung hi tampi um e na. Hiche hi hethem leu hen tuni kho hi Pathen i vahchoi choi diu, i lungneo lou beh diu hi chu. Ipi jeh inem tile, a Pathen teu kikan chom ta. Eihon ahou teng anga kitulut nalai kiti chu. A Pathen teu vele che ho loi a ngol nalam nom ve ti diu chu. Na, ngol hoi tah hi chu, kum ni val Pathen in hettheina eipeh a, eipensah sah jeng. Na, ajih tho sei tho a, eipensah nunga jong. I don se lou phat uva, Pathen pan nasam hoisah in lang hung sao phat teng le nathusei chu neokhat hin gelkhoh jep unte tia kahoisah le kum khat lhing go kit ta. Chulai a hung pao pao jing hi Pastor pa Reverend Seiboi. Tulai tah dinga Reverend Doctor Seiboi. Pathen in amanchah le, chihna le education a jong chu, a latest mong mong, athah le, research in chai til til pan jong, Pathen ahin sol a koima kou lou beh a hung phot chen. Ama jeng jong, ama jeng jong, vet a kikoi hi tulai tah i kiha sei da hen. Iti bep seu chu hi nalai chu na. I da um dan chu na. Pathen toh kon i pum mat pha lou chu. Milim hote kha jo i su du Pathen chu ani ngai koi chu, nung la ngai koi va vo ka den. Mi kidang hiu ve. Hichun sopite ho. Adam ban sei dau tang ve, maths chu nanghon kikhot uvin lang. Thum ho lah chu ni vang chu kicheh sel in, athumna pa vang chu koi hi chu kisei da ta di he no. Na, thil chi dan ho a kon chu. Maths khot jep ute. Chi chu hitan sopite ho, thil kidang dang khat aume sopite ho. Ipi houbung a kona nahung uva, hoilai a kona, ipi background na iho ham kahepoi, KBC, ECA, KCC, UPC kahepoi. Amin kisei jongle kisei seng ponte Lamka sunga hi na. Houbung jouse, vannoi a denomination jouse kimna Lamka. Ka in u hi song khat in kakisah in Pathen lungset in, balcony kakaldoh ji tengle thil dang kamu lou jan tengle eipot a ahile, cross a cross u dim jeng chu. Kanung kamai lang kave le cross kitung jung dim set asan loi, a-eng loi, akang loi na cross. Houin hi chu. Kanung lang kave jongle chu chima hi kit. Chu, jing jing kha a bazar kache le lam kom la a, khamthei kap la na dimset kit tho na. Chi condition hi hiuvin. Tuni kho hi. I chung uva thil hung jong hi houhil tampi in, ni nunung lama thil hung ding ho hi chu me mi tiuvin na. Hiche laiya chia taona man hi chonset dan in nei sei den piuvin, i lungthim u asuse e. Sopite ho, dih a ham? Sopite ho, tua kahin sei ding hi latest news ahin. Jan hi jingkah chu ipi thil som ahe na um uvam? Jan hi jingkah breakfast ipi som u, hepa in sei u. Jan hi jingkah thil som chu nahet am u? Vannoiya ipi ham u? Yes. Yes. Athi jeh a i kipah u hipoi na, ahet jeh a i kipapi u hi. Mi thi chu kipapi lou hel ahin, hepa hi. Hibang kum atam vanga chu up to date ahi e. Na. Hijeh a hi, ipi jeh a thilsoh ham ti ho chu het angai e, sopite ho. Amoh soh hipoi. Jan hi jingkah breakfast neh jou tom chun, amaho langa dinga breakfast neh jou tom vai pung 8 pung 9 hi mai thei chun, Israel in aircraft, Air Force 200, aircraft 200 na asol in, tichun strategic location 500, mun 500 lang bomb aga kheu vin. Ayatollah Ali Khamenei, a dictator pau jong achenna in aga bomb uvin. Jan lang chun athim mong mong tai ti, amounu toh, atupa toh athi thu confirm ahin, mi 85 lang athi e. Chuchu thilsoh thil kidang ahin, chuchu ipi ham tia ahile, lhakhat lang jen US in jong a US Navy fleet, aircraft carrier ho, Iran nailah a gakoi a, warning apeh uva, lhakhat sung kihou uva, kihou mo uva, jania chu bomb ahin bol u ahitai. Israel le US kitho ahi e. 25, 26 chun, eiho Indian Prime Minister pa Tel Aviv a gache in, Prime Minister pa akimupin, akihoulim uvin, akitot uvin, nomtah in hinkho amang uvin, Knesset, Israel Parliament a jong thu agasei in, Prime Minister pa jong. Hiche chu hin, ahung kile le le in alhun na jing din. Iran chu kibom tan na. Hiche condition chu ahitan. Achuti ahile, hiche va hi, ijeh a kasei chu, ni nunung lam ahi jeh a thilsoh ahi ti mai mai a lah thei ham? Ahi nai. Ahivanga hiche kalval a thupi dehset chu prophecy ahi e. Na, prophecy, Israel, Ezekiel bung 38, 39 na a kisei Gog and Magog. Na, hitia kisun ho se khu hung guilhunna ahitai ti chu Bible scholar hon asei ahi e. Ahi e ti atamjo hin, ahi e ti ngamlou hon jong chun chibang kisun bang chet chet khu chalha ahi ti vang asei uve. Ijeh inem ipi tia ahile chua chu Israel kiti hi Pathen in lhagao gilou, Gog and Magog, evil prince, ahin tildoh a. Magog kiti ho loi chu Revelation a jong chun akisun in mun ni a. Hiche hi lhagao gilou in alamkai nations. Na, evil prince in alamkai nations ho kiti ahi. Adehset a chu from the north, Ezekiel bung 38 chang 15 le 16 na chu sahlanga kona Israel nam fence kibol lou gam chu abulu ding hung ding ahi tia chu kichehsel a kisun ahi. Ni nunung lam teng le in the latter days. Atia ahile tua hi Iran itiu hi Bible a ipi ham amin nahet uva? Bible a Iran hi iti kisut am? Ahe um uvam? Persia kiti ahi. Oh, Persia a leng masapen min chu ipi ham? Cyrus. Abana Darius. Na. Hiche hi BC 700 laiya chu Isaiah in leng masapen pa, Persian lengpa pendoh ding hi ana masei ahitai. Pathen houlou nam ahi vanga. Chuchu kum 150, 150 years apen masanga lengpa Cyrus chu Pathen in amin phah ahitai. Israel alhuh a Babylon kiti hi tukhanga Iraq kiti khu Babylon kiti ahi. Babylon chu ana tan nau sei ngailou jeh uva Pathen in agot jiji phat le atungdoh dinga Persian hi aman aman jeng ahi chu. Persia kiti, Iran kiti hin Israel hi akap ngai ngai lou ahin, Bible in asei chu, ni nunung phat teng le long phat kichai kon chakhat le bou Persia, Iran kiti hin Israel ahin do ding ahi. Hichu akichaina, kipatna hi jeng ahi. Akichaina hitai. Vannoi kichaina ti hi. Ningkum jong chun iheuvin Iran in ballistic missile 100 val ana kaplut in Israel a. Air base amaho army headquarter khat jong ana kap kha in. Hiche masang chun drone bomb 1000 val ana kaplut in. Ballistic missile kiti ho akap u chun mi tampi thi dinga kigel uvin. Hinlah casualty chu aumlou tabang ahi, phone jong aphongdoh deh pouve. Ahivanga Benjamin Netanyahu in ipi asei em tia ahile, hiche vang spiritual warfare ahi ti chu. Lhagao gal na, Pathen loupi hen. Ajeh chu, bomb neo neo ho missile, short range missile ho chu, Iron Dome kiti khun, Israel avena, bomb hung leng jouse chu missile ho chu akap lha lha jing. Ballistic missile Iran in akap pai hat behseh a kiging man lou chu. Ahivanga tampi lampi a, vanlaijol a pohkeh a segam hi chu. Hijeh chun Pathen in Benjamin in Neshet a aloite koma asei, hiche vang hi eipan ho ume, bomb sukeh, supohkeh lampi a suse a um ahi e tia. Hiche lhagao gal ahi ati chu. Spiritual warfare ahi ati. Na, sopite ho. Ken jong chulai gal u hi, 2023 May, June chulai thilsoh ho kamu a kona hi, a Pathen te hung kikana kona hi, spiritual warfare ahi kana ti ta chu na le. Chulai muna jong topic um in, it's a strategic level spiritual warfare kati chu. Pathen in lamjat chom chom a eipui a chu mudoh theina eipeh a lekhabu ho kona research kabol a hi mong mong chu kichehsel ahi. Hijeh chu January 30 hi nalou ham hepu, gal kajo peh tai ati chu. 31. January 2024, 31 January a, Pathen in nagal u kajo peh tai ati le, hepu kipah behseh a gal akichai tai ati. Ati ahile, isei koi, isei koi u. Na, Pathen gal kajo peh tai ati nia pat a chu na, Meitei ten buffer zone khatvei cha hung kap talou chu, Pathen loupi hen. Na, hepu kipah behseh a gal kichai tai ti le, kichai doh jong mo hi doh kit thotho chu la, dih mo dih lou chu. Hijongle na, athuchang kimang vang chu gal kajo peh tai ti chu. Hijeh chun hin sopite ho, tua namelmate toh nahung kicham diu, abana sei jouse jong chu, kouna najah lou jeh uva, nam khat ahin tildoh kit ding. Ahivanga, ahung kipan pan chu, kamai kalman tin atham ding ati kit chu. Pathen in eingailut dan dan chu na. Kouna hi chu ngem sopite ho kouna. Asei in Pathen lhagao in jong chun. Kakouna o hilou hile, nangho chu nini kah a nakichai diu ahitai, tuchan nahin jou lou diu ahi. Kouna hijeh a tuchan nahin u ahi bouve, kouna sang loi loi uvin ti message ahi bouve sopite ho. Tuni khoa, Iran in Israel ahin attack ta ahile, Ezekiel a kum 2600 masanga ana kisun guilhunna ahi e sopite ho. Achuti ahile, Armageddon War, Third World War chu naicha hitan. Achuti ahile, hiche hi houbung ten, i theologian ho le i houhil hon amat tou hinam, sopite ho? Seipeh dia lom nahung kiseipeh u hinam, kanam mite ho? Pathen pan nang vangpha mong mong hen atiu hi, tu khanga hina agil jeh hetlou chu mem. Chu taona mun umlou hile, keima tah jong na, keima tah jong tuni khoa hi, i kati diam kakigel teng le na, kalamvai tah mai thei chu mem. Na, Meitei hon jong ijo ta ding u, asoh a ipan ta ding u, abol thei sum nei dom dom ho chun, kingolsah gam ta mai thei hi chu mem. Nahethem uva, ithil mu diu, kihet ute kati chu mem. Tuni khoa hi Pathen kouna hijeh a eiven uva, chulai muna ihung vil uva, koima counseling ling ngailou a chuvai kitao ahile Lhagao Theng in eisop theng jing ji chu mem. Hitabang mun pha eipeh u agil jeh jeh hinam. Tulai, tu gal a hung um deh deh ahile, Ezekiel, Gog, Magog thu hung kipan ahita ahile, leiset kichai ta ding ahi ahile, lhagao hinkho chu kivel phat angai ti hi, houbung tina isei u phat hi chu mem. Sopite ho. Mi jaja chulai muna Pathen a ngai kituhlut uva, ikisem phat uva, ijon jong khamthei bol hon. Jan hi mama jong chun, mi khat in message ahin thot in, chulai town muna konin, kahet kha jong ahipon, naote khat in. Heu, masangin sikhar kana nei in, nathusei a konin kana ngol tai. Pathen loupi hen. Lha tampi kana ngol tai, kakipah e. Na. Register jong chun ijo chun mi 35 in soi ibol tauve. Tua jong nahin bol be diu katahsan. Hitabang mun hi, i ati le i dem jeng uva, sumit di i got thei u ham sopite ho. Ipi logic i bol uva, ipi Bible chu i sim ham ka het lou chu la. Keima hinkho maimai a jong hi. Tuni kho hin ka selfish thei chu, ka kinopsah thei chu, ka nop nop a hinkho ka man thei, koima opsa hi ve tang. Ahivang ipi ham, Pathen in nam ngailutna eipeh a, bol thei thei, kham thei doldalna jong ka bol thei chan ka bol a. Na le sat, a genthei ka bol thei chan ka bol thei a, keima sanga midang ka khohsah thei maimai jong hi na. Khatvei beh nei pachat tang vo ho lamkai hon jong. Na pachat nau dei a ka sei hi poi na, i lunggel pau hi kivel phau hi ti. Thil pha mong mong i deilou toh kilou e. Thil pha mong mong hung dondoh di chu sumit ding, suhset ding. I hin lan lui ngei ngei a hin ding na. I chateu lam a ban nei talou va. I nam sung uva genthei ho, genthei dan hi asei je bei hi jing e sopite. Sum muna di 100 cha jong umlou hi bouve. Tua i Meitei te noi a hung um dehset uva ahile na, Naga ten i sit jouseu kilah tau. Hiche a gel uva ahile thangseu uva sah langa i sopi hon kicham jeng uve tiuvin. I chan chan ding u chu, kinung, i mansah u chu mang hita hen lang, aban man be tapouve. Man be dau te ti lunggel na lungneo doh uva. Tua hi district pou i thum uva, ipi pi ham i bol u hi chu. Na. Sopite ho, lungneo jeh, Pathen hetlou jeh uva chu mem. Meitei hon ahin vet kit phat teng le, chu ho hi, adinpiu, ana sava le, dou dou jong leu hen, alona jeh um tapoi, thipdoh tau tin, alung joh hol u te, eitiu chu. Ahi chu chu kihet leu hen na. Kei taba chi sangpalna a diu na vale le diu. Jani ka bini jong e pu. Operation ka bol pet in sangkhol i khat pu gi, Vungzagin Valte chu ka ga louvin ka loi hot pa Mordecai hon sangkhol ka kia uvin na. Mi ho chun, cameraman hon hon chun, ami dang kap talou, volunteer hon thal a choi, keiho bou hi chuti kap kap jeng. Keiho mi 15 vel chu ka ding uvin, chu ka kia uvin na, sangkhol. Aya le, ani lha in, in ka che lang uva chun emergency khat operation ding ei nga le, le chun ka van khel louvin operation ka bol in le, ka staff hon lim a kap uvin. Chu ka status a ka koi lam a jong koi vai la thang jing in, Twitter a jong a um tan. Nam lamkai hon jong hin sei uvin, ka thu chi doctor hi, Meitei ho le Kol ho loi chun, medical line toh kitoh tapon, suspend ding ahi e. Achung thu i sei diu hi, chimo ve ve thei hi tapoi ati uvin. Nasatah in akihou uvin, nam lamkai phabep in jong, ka loi hon jong message ahin lhah soso in, chuti bang a um tai. I neokhat na kiven jep angai, ahin ti uvin. Ken jong ka sei in, ipi na kichat chat nalai u ham. Ipi kichat chat nalai u ham. Pathen in hibanga eidinpi uva ipi na kichat chat nalai u ham. Ka lim a jao audio leak pa jong chu, galbol di pa jeng jong, ima kilo lou a. Mo vale le a, gancha thai that ho jong, au achi chi na ding a chi nalai uva, Pu Vungzagin Valte, mihem bol a jong bol lou te jong, khatcha mat a jong um nalai lou a, kei chu ipi eilo diu ham, eilo hen kati chu. Kiveu te Pathen pan, kei Pathen eidinpin koima kakicha poi kati. Kasei uvin na service boi thei ding ahi tiuvin. Hiche kabol jeh a, justice ka fight jeh a, ka service aboi ding a jong la, hiti ma hi jing e. Hijongle, hijongle, kei vang kathip thei poi. Jan kalup kon jongle, kabang jongle, kami kasate kibol gentheina, keu tula kipui ho, kalungmit a kilangin, kisuse a, asa kichen behbeh a, thi a kilon kangsah ho, alhagao a kap uvin kaja in. Minister kihi a hiti, alol kitanpi a thu pala kikoi ho, ahing lai changa ambulance a damlou jong kihal lih ho loi. Alhagao a kap in a-o kaja jingin kei vang kathipsan thei poi. Amahon justice apoimo uve, amaho dinga ka fight ding ahi. Hijeh chun, hiche ho maimai a lungdem ding nei gel uvin, athupi pen in, ka inkoten jong eijapin eikichatpi lheh jeng uvin. Nei taopi uvin, Pathen eidinpi nai, koima kakicha poi, kahenna sasa kabol ahi e. Ken kabol ahipoi, kalunggel a thuging hi kajui ahi jengin. Ichan kachan ding, ichan kaum ding jong kahe in, tun jong asei uvin phaisung nache jongle mi jousen nahin het ahitai, tin ahet diu mai hi kahenna sasa. Hijongle, sopite ho, tuni kho a hi, koi igin nalai ding u ham? Imi isateu, gancha bol a kibol ho chu, ikihetmosah diu hitam? September 13 in alhiu, goju in ahung julha e. Lhagao in ahung sei e, na martyr ho lunglhai poi, nakihetmosah uve. Tuni goju chu amitlhiu ahi e. Prime Minister pa, Aizawl a kona helicopter a hung leng a, Gangpimol a chuti pa chu gojuh jeh a hung thei talou a, flight a hung leng a, Imphal a hung chu a, lampi a hung le hung nei tai. Chilanga, chuni khoa chu ipi bol u hitam, sopite ho. 13 September ahin, nam lamkai hon, KCLF lamkaina in town na agong uvin, Prime Minister pa chu pung 11 program ahin. Hiche kah, town a man ding pa chu eiho joh postpone ibol uvin, pung 3 in, taokhomna joh, ho lamkai hon inei uvin. Prime Minister pa joh chu thupi in igel uvin. Kei vang, Prime Minister pa medical team dingin ka um in, ama chi china kilhon ding kahin, thanop um tah hi mihem gel a dinga chu. Hia dinga chu lhendoh kahin, trauma langa dinga chu. Keiman ka card kahin kipoh a, chilai joh a kahung a, nangho toh itaokhom u chu na, pung 11 a chu. Chilai chun jong chu, kapotna thu kasei in kahile, aphalou lai lai, iladoh kit uvin. Isei namse deh kit uvin. Khatvei vei jong kipahcha dom dom ute kati chu na, sopite ho. Tuni kho in. Chilai a taokhom u jong pahcha ute, kahin pahcha uve, khut kibehpi ute, nabon uve. Pathen jal in. Na, Pathen jal ahi e. Ivangpha uve, ivangphat jeh in jong khut beng ute, sopite ho. Iran in Israel attack. Tuin jong, jan hi chang in jong missile tampi akaplut uvin. Tua hi gal chu chelha jing ahi. Iran in aimati a, Persia kiti hin Israel hi ana suhgim kha lou chu. Pathen in Persia mancha Israel hi Babylon a sohchanna kona huhdoh sah jiji chu. Israel, Jerusalem temple achimsa jong chu Persia lengpa na tundoh peh chu. Tuni khoa gal a hin kap ding kiti Ezekiel bung 38, 39 a kisei hi Bible prophecy lhung ahin, Bible prophecy alhun ahile, phat kichai mong mong ahitan, phat kichai ahin leiset hi anom behseh tan, phone thah thah asoh jengin, phone mantam tah tah ikichoi uvin, inop nop ive uvin, taona jong don louvin, mi thum itou khom u jongle phone ive uvin, akihou guh jong i um pouvin. Phat che lam ihe pouvin. Hiche chun Pathen mun imu thei a dinga phat ipeh lou ahile, imu thei lou a dinga chu phat kipe lou tina ahi jeng e. Hitabanga chu vangam kai ding hi lhomcha khat ahitai. Vannoi ahin. Na, hichena hi Pathen toh kivop thei ding ahi ho, Pathen vilna ichan u hi. Sumin achoh jou lou thil thupi tah ahi. Hijeh hin houbung mite jouse Pathen vilna mi hiuvin, phat kichaina langa i um tauvin, kisempha hitiuvin, pengthah soh kei hitiuvin. Chilai mun bou jong tao pou hitin, mun tina tao hitiuvin, i room a jong tao hitiuve, chi kitilkhou diu ahi sopite ho. Hou lamkai hon jong, hou natong hon jong, danbu i kisem uvin, ahivanga thupi pen chu, Pathen lunglam ipi ham ti hi gel u ngai. Chilai hung vil pau hi, Pathen dihtah mong mong ahin, tunin ni 920 lhing deh akitao tan, akichim naipon, Kana khopi a Bible a kisun tabanga tui cheh cheh jengin lengpi tui chu. Akinom cheh cheh jengin, chimai mai jeh a jong hi Pathen i thangvah khom thei u ahitai. Sopite ho, chilai dehna nabol u hi, Acts bung 5 chang 29 a kisunna na, Gamaliel in, ahouhil, hougut ho koma asei chu. Peter holoi chu tha ding agot u hita chu, hou lamkai hon. Tuni khoi kei jeng jong hi, eivet da tah tah hon, vohlih jeng dinga eive le jong tam mai thei chu na. Thil chi dan pa hi, thil um dan chu, mihem hin, engset inei phat teng le Satan lunggel a phat lou dan pa chu. Peter ho jeng chun vohlih dia got u hi bo chu mem. Chua chu Gamaliel in, Acts bung 5 chang 29 khu sim leu chun. Amaho Pathen a kon ahilou le, donsei hih uvin, Pathen a kon ahilou le, chomkhat kah in thip tauvin te. Pathen a kon ahi vang le, Pathen kidoupi hi kha diu ahi. Sopite ho, aseina ngai uvin adampi uve, chikah vang chu. Chu chu, heu hiti uve sopite ho. Chilai muna hung video Pathen ahin, ana sa mong mong jengin ahi. Sopite ho, tuni kho in prophecy, Bible a kisei, kum 2600 masanga kisei chu, tua hi, guilhung ahi, ti chun aheu hiti uve. Chuti ahile, vannoi hi kichai go hitai. Vannoi kichai ti phat teng le leiset hi kihal vama koima cheng talou ding ahi, sao le dih lou ding ahi, sopite ho. Pathen toh gon akihepoi. New earth, new heaven, new Jerusalem a chom chom in, ken sermon chom chom kangai in. Mu theilou thil ahi jeh chun Bible in Pathen in alhingset in eikoipeh pouvin na. First Corinthians a jong chun asei in, Paul in, tua ihet u hi, thil neocha ahin, ihe lhing pouve. Prophecy sei jong hi, gaothu sei jong chu lhomcha khat bou hiuvin. Hinlah, ahepa, alhingpa ahung tengle, na, rapture hung hi tengle, ima jouse kimkei a ihet diu ahi ati chu. Paul jeng in jong, Pathen toh kivop pan jong, ima akimin ihepoi tiuva ahile na. Sopite ho, eihon, hiche laiya Pathen lhagao pilna hi, judge bol thei hipouve ti heu hitiuve. Hijeh chun, sopite ho, athah in, leiset beikon cha a hing hitauve, kihet hitiuve. Ngol hin hin tapoute. Hiche hi kahin tepna ahin. Sopite ho, chomkhat kachai got ahitan hijongle, la khat ngai hitiuve. U Thonglen a konin. O, U Thonglen lungset tah in mi la khat ana kiging o. Nachim tauvam, nga taute na. Nom isau hinam? Phat chi lam kai poi, kei jong nom kamo sah jing e jeh chu. Pathen lhagao in na eipanpi tengle nom jing hi chu. Tua kasei jouse jong chu kei cham le kei hetna kasei jou thil khatcha umpoi. Pathen jal ahi e. Hijeh chun ahung kigot jing laiyin Bible mun khat sim hitiuve. Hebrew bung 11. Hebrew bung 11 na gasim ute. Sopite ho, Hebrai bung 11. Hebrew chapter 11 verse 1. Tahsan kiti hi ipi ham? Tahsan kiti hi ipi ham? Kinepna akimu nailou, akimu tah a kigelna pa khu tahsan ahi e. Na, tahsan hi kinepna atahbeh a lah a, mutheilou thil khat amusa, ahisa a koi ding hi tahsan kiti e. Ulen hung o, nakiman le, please. Tahsan thu themkhat isei ule, iphat u kichai ding e, lunglut tah in na ngai tiuve. Koi hile ading nom um jongle din thei hi, lasah chunga. O. Ulen phat ipeuve. Hello, hello. Hallelujah. Hallelujah. Pakai phai. Phat jousen. Kahung louna sot lheh jingin, kiphat lam um thim seh sut jingin, hijongle, hung lou dan chu sei jong sei ngai pon. Jinglang le ol ol in Pathen vahchoina dingin Pathen mipa la sem a, Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Loupi chungnung Pathen, leiset pumpia thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen ka vahchoi jing pouve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, na lungsetna lom lou chu ka chung uva koi jing jeng in lang, ajeh chu keiho hi nang jenga inem a kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahi. ve, a go lo dia. A lhen doh nam mite chu a nun nom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho miten iphon diu, Pakai jing gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anun nom ahiuve, ago lo dia. Alhen doh nam mite chu anun nom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpi-in Pakai ging cheh hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jana ging cheh hen, ajeh chu Pakai Pathen aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anun nom ahiuve, ago lo dia. Alhen doh nam mite chu anun nom ui. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tang, kipah e. Mathonglen jal in, avel in, Pathen min ithangvah uve. Lhepna tampi, patepna tampi, hin pal galkai a hung ahi jeh in jong, avel in, Pathen min ithangvah uve. Chulai muna Pathen vahchoina sa hi, chonset a gel thei nalai. Akium nalai e ti chu ana heu vo. Asei da hitiu ve. Pathen pan aphat chan chihna ipe mai u hen. Ka o a kavilna le ka o najah u hi namdangte toh kalheh khen nau le nakikheh nau, keiman kalhen nau ahi. Kanam lhen nangho nadou ding jong keiman sem tapong katin, nangho nam mite adeh in ding sangin nangho mite tosot ding le domkang ding le angailu ding joh nagam pumpi uva thaneipa sanga thanei jo hat jo gamdang mite jong kahin tildoh pan ding ahitai. Amen. Ka o jah a kavil nam mite domkang ding le tungdoh dinga keiman nam hatah kasemdoh sa nam mi ho ahitauve. Sopite ho, itahsan diu ham, itahsan lou diu ham? Tahsan diu ham, itahsan lou diu ham? Tonnopna iman diu ham, ahilou ahile Pathen ivahchoi choi diu ham? Pathen joh ivahchoi choi diu ahi, sopite ho. Hebrai bung 11na a, tahsan kiti chu ipi sei uva, kinepna. Kinepna atahbeh a lah a, mutheilou thil ahisa a, koi ding hi ahi. Faith kiti chu hiche chu ahi sopite ho. Tonsot a mit theilou, kei a kona lhagao mei natiu chu ahi bouve. Tuni thilbol u hi Pathen in aseina ahi. Ong, tuni na thilbol u hi tonsot a mit theilou, kei a kona lhagao mei natiu chu ahi bouve. Tuni kathupeh nit a lhagao mei tia panla ho, nikhat tengle natu nachate ho kakitepna phattheina hung chang uva, hung lungdong uva, hiche phattheina ho hi hoiya hung kon ham, tia ahin hol diu. Chuni tengle kapu kapate hon lhagao mei ana tiuva, hiche phattheina hi chang a ahi kahiuve, ti ahin geldoh diu ahi. Pathen loupi hen. Hiche tuni khong teng chule tunia napanlahna ho hi nahin sit uva, hiche nikho teng chule tunia hethem theilou hon, o, iti kisih a hung kisih diu hitam, natu nachateu chunga muthei changa phattheina kikhehna kahin koi ding ahin, hiche nikho teng chule tunia napanlahna ho nahin sit diu ahi nalaiye. Hiche nikho teng chule kisih u jongle kana tapon tin, amahoa lungmonna le kipana himhim um talouva, kaphattheina kikhehna muthei changa kahin koi ding ahi. Akitepna thon ngailou Pathen ihou u ahi, ama thusei hi amin ithangvah uve. Sa le lhanga ka inkote jong kasei jingin, kei vang kasei sim tan, tuni khon WhatsApp group dunga kum ni sung chu campaign phatah a kahin bol ahin. Thu kidong jouse chu answer kabol in, totnopna nei ho jong hil them them in kahil in, kaphat neicha sun in, Pathen lhagao gilna hi ahi mong mong le gilna hi kamu chen jeh chun amu chen theilou ho chu hil thei chan kana hil in. Tukum December kum kichai a kona chun, houbung in dem a ten dem uva lhangphong a hin bol phat chun kei vang kabol jouse kabol chai hitan. Pathen jong imo imo tapon te tia chu kakithip ahitai. Tuni kho Doctor Hegin in group dunga GMFDI thu le Pathen thu ahin seilou ahile, gal le lin ana gel hih uvin. Akichat penpen, adeilou penpen thil alhun phat ahi. Tuni kho hi phat mansah tia aphatchom dinga kagel talou a kathip joh ahin. Ajeh chu Pathen in lhohboh einei uvin. Kei amuna umin, aning kah kakhol a, muntina doh thei jouse kadoh a, Pathen henga katao a, agil jeh kasei phong ding ahin. Pathen in toh ding dang dang tampi in bolpeh in, atahsan lou ho kangailut louna ahipon, adem ho kangailut louna jong ahipon, nalunggel u gel thuh jep leu chun, thu kisei ho chu gagel mong mong in lang, tunia thu kisimdoh jouse jong chu gagel mong mong leu chun, hiche Satan a kon ahi ti hi thil hithei mong mong ham ti hi nageldoh ding uvin kahin seiyin, kapao talou ahile nangho chu adih in nakigel hih beh un katina ahi. Ajeh chu Pathen thutanna sem ahitan, avaigei vang ahi naipon, phattheina dei ahile hoilai muna mun danga phatthei bohna promise umlou ahi ti jong nahet u ahi. Gamdang a jong aumpon, Delhi a jong aumpon. Na, eiho a dinga hi thuphon, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega, hingjing kahi tipan, mun danga thuphon aneipoi. Houbung danga aumpon, hiche muna aseidoh hi hung guilhung teitei ding ahi. Sopite ho, Koubru le Siva in paopao nalai hon jong gel uvin. Pathen thutep guilhunna lah tampi seileng nilhum a kasei ding ahin, galmun ahin, keima hinkho ahin, kamiu, kamu ho hinkho ahi jongle, nahet diu khat chu, Koubru Siva min phah phah nalai hon nahet diu khat chu, Pathen in aguilhun dan dan chu, December 5, 2023 a chu, tuni kho hi, hiche nikho hi amo dinga ahung kiphon nau, anukhah ni pen hiding ahi. Hiche nung phat tengle hin, kami manpa hi lhagao gilou mong mong in atohkhah talou ding ahi. Keima lhagao bou in amanchah ding ahi, ati hi. Tuni chan gei in adih jomin, hiche maimai jeh a jong hi Pathen thutep akitepna thon ngailou hi proof khat ahi ti jong nahe uvin. Hijeh chun Koubru Siva kiti ho chu keihon kahe pha tapouve tuchan in. Nahin sei gingging jiu hi Satan in amanchah u ahi, Diabol kiti chu nahiu ahi ti chu nakihe uvin lang. Hijeh a Diabol kiti chu koima dang kiseina ahipoi. Hitabanga lungthim chekeng ho Pathen pan nahin pho uva, judgment jong nahin pe uvin, akichai hi naipon. Eiho jouse kingailut uva lungkhat a idin teng uleh Pathen hin eihung vilna jong kichai bep ding ahi jeh chun, nalung in khel loi loi uvin lang, igenthei sot behseh tauvin. Hiche hi hethem u hitiuvin, khatvei chance pe hitiuve. Chulai a hung vil pau hi, Hiche promise hi itahsan uva, ipom uva ahile manna ding khatcha aumpoi. Sopite ho, alhung jingin, tuin jong kaphattheibohna asim pan jong naum tauve ti lah jong keima example khat kahi. Nahet nom ule nei kidoh thei hiuve. Ahivang le, chila hung jouse jong itu icha khanga khang chom geiya phattheiboh chang ding ihiuve, atahsan thengsel ho chu. Amen. Hiche hi thutep hi, faith kiti chu, hiche chu hi, tahsan kiti chu, hiche chu hi. Hebrew bung 11 a chu na. Tua kasimdoh ho jeng chu na, tu nachateun kidang ahin sah uva phattheiboh hung chan phat teng ule, hoiya kona ima la kahipouvin, ima kabol pha pouvin, i kati le, hichan lom lom a phatthei kachan ham? Hiche chu Bible a koi in ana sei kha am? Jacob. Jacob le Esau, mimopa khu Jacob hi chu. Jacob mitmo dan chu sei ding bei hel ahi bouve. Na, imi ho lah a gilou dehset ho toh kilou dehset. Mi neh ding lai jong alah peh. A upa chanvou ding jong alah. Phattheiboh jousen kilah jam kit. Mi chanu jini aga kilah kit nalai. Na, jam jam jeng, ajo sei sei jeng, ahivanga Pathen in apupa henga kitepna, Abraham henga kitepna chu asuhmil lou chu, ama phat jeh hilou chu men. Akhanggui chi soh kei chi jeh ahi, tuni kho Pathen in nakhangui phatthei kaboh ding ahi tile hiding ahi. Na, eihon thil lhomcha khat ihiuve, First Corinth a chun kasei tan, rapture um le vannoi kichai jeng ding, Armageddon um le vannoi chu zero hiding ham itiu hin, mihem in kihe talou chu. Khang som ati ahile Pathen in ajeh nei ahi asei chu. Na, isei uvin December 5 chu Pathen in kum 2000 val ipi tile thipbeh a nakoi ham? Apen nikho chu Jesu in ibola seidoh lou hela nakoi ham? 25 chu adihlou lai ingol dan dan jiu hi na. Vannoi a kinelna bei hela thutah khat chu hile, 25 hi Jesu pen nikho hipoi ti chu. Kinelna bei hel thutah hi chu. Kinelna bei hel thutah hi chu mem. Na, siki jong koima nahi ati lou beh hi chu mem. Ahin vanga Pathen pan, kanam deilhen nahi jeh uva, thuguh kaseipeh nahiuve tiuva. Thuguh se tampi seipeh tau. Na, thuguh ngen, thuguh ngen. Bible a kisun lou thuguh jong eiseipeh tau. Hijeh a hi kavilna hi chilai a seitah chu la na. Namdang te toh nakikheh nau chi chu ahi ti chu. Eihon kihethem theilou, kihet nomlou. Kithigam ding hita. Maban jong kinei talou bing deh, ahivanga ilung kikhel deh lou. Na, Pastor Seiboi seisah ahile lungmon aum jin. Lungtahna ho jouse jong Pathen in aphatsah jeh a, lungtah ho jong tah ahiuve, lunggim hiu nati le. Damhel jeng ahi na, boipi pi angaipoi. Pathen phatsah phat le, lungdih chun penauvinte dih ahi, sopite ho. Pharaoh jong ibola lung atahsah ham na. Tunia Indian government jong ibola lungtah a, eiho a ding mong mong phatna gel lou ham? Aphat hi nailou hi sopite ho. Na, ijakai bolthei Pathen inei u hi na. Hiche chu tahsan kiti hi. Mo lungno poute, eidem ho jeh in le, eisumol po ho jeh in. Adihtah iphat le asei in, Pathen in jong chun, na, January 31 ma chu hi intin, khatvei teng le, tunia dem ho hi, mitlhi pumpum a hung uva ngaidam athum ding u ahi ati chu. Kachu a ngaidam ahung thum ding u. Chilai a, inchung ho jeng a jong touna naket lou diu, inchung lah a jong nahung tou diu ahi tina lai hi sopite ho. Itahsan diu ham, itahsan lou diu ham? May tarik 11, 12, 2023 chun chilai hin, chilai kah bou kadim diu, tola kitou hi chu o, mi 30 akikhai, 50 kithi nai le tam kikisai chu mem. Khatvei teng le chilai touna mun hi naket lou diu ahi ati chu. Kanui u ja chu o, na, kithim vet hi chu. Sarah koma kum 80 langa lhina cha nanei ding tia in nung langa thim nui banga chu na. Kathim nui ja thim hi chu kei chun. Ahivanga dihtah chu la na. Pathen lhagao vil phat le vo lam dimset a idim tau. Na, December, January a nasatah a kabol thei e ti ho loi hung kipei cha uva hile, themkhat chu ihung hom u. Ihung lhahsam thim u toh kilou, lungneo um ho ho thim na. Ahivanga chu Pathen chu koiman atin jou lou chu na le. Tua hi idim kit a, tulai dehset hi ken taona mun hin kalha ngai intin, operation kabol kah a jong khu. Operation phatah a plan kabol a. Akikah khu pungkah khat khu minus kabol a, chua kahung lhei ji chu. Na, OPD kah minute 30 cha hijongle. Chilai a kahung tao. Tu hapta sung mong mong chu ni sagi lah hi ni li hi kahung tao chu, taona mun a kahung pan man chu Pathen min kathangvah e. Nop kasah hi. 30 minutes cha hijongle pung khat kah dinga hung le. Nom val val chivai kihou le pungkah khai kisumang be ji, chilai kavai gei lo kit ji chu. Kidalha thei ji lou na. Evangelist te ho um lam lam jong kihelou pi chu. Koima mai kihol lou pi chu na. Mo nop jeng ahi. Hiche chu hi sopite ho. Kakipah e, kei jong tu hapta sung hi li vei jen kahung kai man e, Pathen min kathangvah e. Hinge pu, kakipah e. Hijeh chun Moses in ipi ana bol am Bible a na. Moses chu Tahsan jeh a Mose in akhanlhit phat a Pharaoh chanu chapa kiti ding da ahi. Chonset a chomkhat nopsah sangin Pathen mite toh gimhe soh khom ding akilhen joi, Pathen loupi hen. Tohman san ding avet joh jeh chun Egypt gam a gou jouse sangin Messiah kihousetna chu thupi jon agel e. Tahsanna jeh in lengpa lunghan ding ging louvin, Egypt gam adalhan, mitmu theilou pa chu amu bangin abol e. Sopite ho, tahsanna jeh in Israel chaten twikhanglen chu tolgo jot in ana jot uve. Tahsan ahi sopite ho, tuni hon tahsan ahi, tahsan. Faith, faith, faith. Sopite ho, tunia ibol jong tahsan vang ahi. Apetpet in jong inom uvin ikipah uve. Hijongle Pathen in chulaiya imitlhi sen ho ima jouse eikholpeh u ahi. Khonung tengle isit diu hinalai ahi. Athase thei ihiu ham sopite ho? Thase hithei hipouve na. Tunia hung hi itahsa dinguva jong pha, ilhagao va dinguva jong pha, inampi dinguva jong pha, itu ichate khang dinguva jong pha. Manna ding mong mong umlou, hitobang Pathen nei jeh uvin Pathen min thangvah uve. Ajeh chu akitepna guilhungsa Pathen in akoisa, Bible a sim ding jong neisa ihiuvin, eiho ding thil het hahsa ahipoi. Ihet nom lou le bou kihet thei lou bou ahi na. Ihet nom ahile, kasei jingin tu idinmun ho jong hi, Bible a kisei, Old Testament jouse jong replay hi, Pathen amatah a ivil nam ahiuve. Replay in real time, video a kive, cinema a kive tobanga, eihon ihinpi u ahi, mihon eivet tobang. Khonung tengle ithusim hung kisun nalai ding ahi sopite ho. Tunia keiman keima lekhabu kiti hi veuvin Pathen kamcheng ngen. Na, Bible hi Pathen kamcheng ngen hideh lou chu o. Thusim ho jong kisun a, asunpan amu dungjuiya asun. Chulaiya lekhabu kiti hi, akamcheng mong mong chu gil hi chu mem. Lungnei thei hilou piu chu sopite ho na. Ilungneo jeh u chun tuni khon bol ding jong he tapouve. Ipi pi jongle phaisung kache tau. Ache che chu navang u se di ba chu. Kaseisa ahi e. Na. Pathen in mo toh kikhen dinga eidalhah tau chu na. Hiche chun Israel te jong chu Egypt alhang ngai jeh uva kiphin phin u le Caleb le Joshua bou lhun lou chu. Apotdoh uva chu numei pasal simlouva mi lakh 6 ahiuve. Diam. Diam. Numei pasal simlouva lakh 6. Nahet uva henge tiu chu chulanga ho. Egypt a kona potdoh uva chu Israel te chu numei pasal simlouva lakh 6 ahiuve. Mi ni bou, gamtep gamlhung e kum 40 sunga sei ngailou a phatlou dan dan chu na. Tunin kasei in, phaisung che ding go go ho loi chu, Pathen toh kidouna hi bouve, koima dehna hi pouve. Pathen toh gona nei e. Aphat. Pathen lunglam hol u tina. Chutile Pathen jakai i guide diu ahi, eiho vang lungneo pou hitiuve. Nangho jouse itahsan ho jal a nana mu katun ding ahi tipa min ithangvah uve. Nangho atahsan ho, hicheng hi lhom kisa jongle hon Pathen in aphaset e. Nam khat katun ding le tampi angaipoi. Atahsan khat le ni kamanchah jong katun jeng thei ahi. Na, hijeh chun iman tam uve, sopite ho. Ijakai bol thei Pathen inei uve. Lungneo mong mong pou hitiuve. Chuchu, hintin, sopite ho, tuni khon. Ijakai, Moses in jong thil ahet jeh chun akigimbol in, nopsatah a chomkhat leiset nopsahna a lengpa chanu chapa ti ding chu vet le lumtah ahin. Tuni khon jong, inam sung ivet uva ahile, nam mite toh genthei thohkhom sanga, chomkhat minister hi ding, min che ding, sum le pai nei ding lunggel a kigel lha tampi um uvin. Lengnu Esther jong chu Pathen in angansena chu ana lhaso dih chale. Na, Pathen in Judges a chun, Esther bung 4 a pat chang, bung 6 chan sim leu chun kichehsel ahi. Hijongle aphatcha in Pathen o ahin, ama jal in amin adampi tai. Hijeh chun akhanggui atan poi. Na, tuni khoa Pathen dei vang nabol lou a ahile, nakhanggui kichai ding, napa khanggui kichai ding atipeh. Tuni khon jong, sopite ho MLA hi in, CSO lamkai hi in, houbung lamkai hi in, amit takip hijongleu hen, eima le Pathen kikah hi sudih hitiuve. Ajeh chu, politics lang jong chu thil chom hitale athupi pen chu, thuchih khat hitin kisei in, nothing really matters that doesn't matters in eternity. Hethem uva, eipao a isei ahile, vangam a tonsot a dinga apoimo lou thil chu, thil poimo tahtah ahipoi. Na, vannoi kichai ding ta, rapture hung vah ding hita. Chulai thupi pen chu, lhagao hinkho. Rapture hung tengle, Pathen lamto dinga ready kahi nam, ka hinkho theng hinam, ka neh ka don theng hinam, ka lunggel theng hinam ti hi kigel u ngai. MLA minister nahi jeh a vangam namu ding hilou ahi na. Hepu nei ngailut val jeh uvin, Pathen henga kotah a thum e, totnopna nei uve, totna hilou pi chu. Ken ka insung jouse a dinga, ka ji ka cha dinga, ka tao jing chu, kotah ka thum hi pa chu mem. Athu chu, athu kimangpa chu, neokhat kidang hiu isah jeh uva chu isei thu hi na, thil kithum chu ka nam pumpi u atam thei pen vangam a neipuilut peh uvin ti hi Pathen in ijakai abol thei jeh a apa koma kiphin hi chu mem. Hiche na chan jong hethem lou chu mem na. Sopite ho. Ipi chu hijongle, mimo dehduh jongleu hen, mimo hena sasa, eingailu uva, ka nam dei len he tipa chu lungneo deh ponte. Eilungset nalai uve, min ithangvah uve. Hijeh chun, MLA ho jong, MLA nahi jeh a, sohna chan lou ahile, vannoi pumpi, Mark bung 8 chang 36 na sim leu chun, mihem in vannoi pumpi nei henlang, alhagao chan tale ipi kana ding ham. Na, hiche ka lunggel ahi jeh. Na, ken vang, vangam chan ding, huhhing chan lou ding kati ajeh. Pathen lhagao vilna nukhah pen chun thuguh khat eiseipeh tauvin, nangho jouse hi tonsot kum sang lenggam a kavaihom khompi ding ho nahiuve tiu chu, Pathen loupi hen. Sopite ho, hitobang thutep ho hi itahsan diu ham, ipampai diu ham, ken vang katahsan e. Hijeh hin tutah a nopsah a, deidei bol sanga, Pathen in eivilnau hethem a pom a ngolpi jeng hi kei dinga kahin lo in kagel e. Chulai a hung tao jing ho jong, chol kisana um uvem? Akhopna um uvem? Chol pou te. Ikhop u jongle kithah gel u hite ve, ibol diu ve, ibol phau ve. Min eiha dem a eisuhgim lai chan a chu iloman diu len ding ahi bouve. Sopite ho, Pathen in thusei doh ho, phatthei boh peh u hen lang. Taokhopna khat nei hitiuvin. Nang kan pe kit o. O, tao chaina chu, event nu nahin man ding hintin, itaona point ding chu, Pathen henga chihna kithum ute. Inam mipi ten jong. Na chuteng le, Jeremiah a, Jeremiah bung 16na hin kahe in. Chulai chun, Pathen henga taona chun Pakai, nangma het nomna lunggel neipeuvin tia Jeremiah in amipite dinga tao chu taopeh hitiuvin. Pakai, nangma neihung vilna het nomna le hetthem theina lhagao neipeuvin, chihna neipeuvin. Na, James bung 1 chang 5 jong chun aseiyin, koi hile, chihna lhasam a chun, aneipa henga, apetheipa henga, thum hen. Chutile aman icha lou hela, chihna chun apeh ding ahi, chihna hi kithum hitiuve. Sopite ho. Solomon in hiche chu akithum in Pathen alunglhai lheh jengin, chihna keu apepoi, minthanna le haosatna jong ape hi. Pathen a konin, chihna, inam mipite dingin thum hitiuvin. Eingailut nau le, eiho dinga kitepna ho jan jong Pathen phatthei boh, vahchoina, kipa thuseina sei hitiuve na. Hiche teni Pathen henga kipa thusei hitiuve, eidinpiuva, eingailut uva nam deilhen hi jal uvin kipa thusei hitiuvin, Pathen thangvah hitiuvin, inam pumpiun Pathen hetnomna anei cheh theina ding tao hitiuvin, achaina chu Evangelist nun eineipeh uhen. Tao te. Ka kipah uve Pakai. Na lungsetna vangin lungkhat tah in hijat phat hijat hi ka nam pumpi uvin na thupeh dungjuiyin ka taokhom uvin. Changval a lhagao mei ti dinga na nganse jong umin. Niseh a na nam uva dinga na galsat nau mun dinga ka kouna muna na bon uvin nampi dingin lhagao mei ti khom uvin nati. Na thupeh dungjuiyin tuni chanin tahsanna jalin ka kalsong uvin neipui uvin ka kipah uve. Tunin na lhacha a kona neipui hoinau nei ngailutnau thuguh tampi jong ka hebe uvin. Na lhacha na dinpi ti ka mu uvin ka kipah uve. Ka nam uva dinga ka ngaichat kan thum khom u chu Pa. Satan dinga ngaiha tah le thohlal tah hinte. Satan in hahsante ajeh chu lhagao mite mitlhi chu amahon athoh jou ji lou. Hilai muna lhagao mitlhi a ka taokhom nau chu abil u thah intin, alung u hang intin, puna uvin tin, lunghang uvin te. Ajeh chu amaho dinga hilai mun hi agal lal nau mun ahi jeh in. Tunin hijeh chun lhagao mei ti jing thei dingin ka nam u nei suhat uvin lang. Pa bangin nei lunsah uvin lang. Ka chung uva ei ngailu diu le akikum ding na koi ho jong hin kikumsah in lang. Ka nam sepai teu, ka nam lamkai teu, amun amun a society dungjuia lamkai ho jouse jong na o jasah in lang. Atheng lou aboh ei suboi thei ho toh nei chom khan uvin lang. Ka boncha na dinpina, na panpina, chihna, thil hetkhen theina, nam kiledoh ijakai tuna kangaichat kathum ho adol tah phatthei eibohpi diuvin, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Pathen phatthei naboh tauhen. Choir ho, an che doh nai pou te o. I che di dan u, i seikhom nalai diu hin. An che pou tin, jun thanom ho chun kithah doh uvin lang. An vah thang pou te.